Review gagayam kung kapagayam natin jil banggad may manen kada kayo tapno idanon na dagiti dadupay nga panakamu tayo iti TBC uno the billion coin community tayo. Tinating gundaway gagayam kahit kuman nga ilawlawag kada kayo ti sistema no kasano ti panang operate tayo iti nga kinabaknang tayo. Akan tayo man gagaya magpagsalita nitang broadcast DJ KCBO no DJ makon ko ng Kringle Cash Box Office. Isulati gagaya mo DJ pinaka-opisina dito plataforma tayo nga ijay ket makita dagiti anyaman nga aktibidades ti TBC may panggap iti anyaman nga impormasyon, anyaman nga updates, anyaman nga broadcast, may panggap kadagiti downlines mo, dagiti kakaduam, dagiti broadcast mo, may panggap kadagiti rewards, kas kadagiti nga broadcast. Da amin maalam nga reward gagayem, da amin pakaamuan kadagiti banbanag nga masapol nga ma-update ka. So nga kahit kung nakatutok kayo kuma dito Kringle Cash Box Office na malpas nga maarami din iti account mo, ito hindi pa kakitaan kadagiti amin nga banbanag. At kahit po kung mga ilawlawag ka na kayo, nga ito KCBO o Kringle Cash Box Office, kahit masapol nga ma-activate tayo rito kagayon, kalpasan lang mabayadan tayo DJ kung na tayo nga admin fee. So nga kahit kuman nga ilawlawag ka na kayo, iti umuna nga Domingo ket malukatan nyo pala nga KCBO yung Kringle Cash Box Office yo no agbayagan dito kagayon kapagayam ket hanmonton nga malukatan aging gana nga di ka mabayadan DJ admin fee nga tipatig na taptan nga tiyempo kagayon ket agpatagon iti $22 nga no i-convert tayo ti kwarta tayo ket 1,200 pesos kung nakamanlanganan. Pero nagdapay na yun nga basit kasano to ti panang i-transfer to kada gito so nga ipuntarin nyo langan gagayon kapagayam no mano ti conversion na dahil $22 at inayin nyo mo tin ti panang naka-i-transfer na. So ti masapol nga arami din tayo tapnon no malukatan tayo DJ box office tayo. Kung DJ pinaka-opisina tayo. Lawin ko kayo, tinating agundaway, dito pa lang tiket yung speaker, ng panggupit iti CBO. Hindi sa magandang agundaway, i-speaker kung tumat ni panggupit iti wallet tayo. So nga, talinay tayo, nakasubaybay, tinating nga program, magagayon, tapnon no, ano pa iti panakamuyo, iti TBC tayo. Naimbag nga, oras yung amin, gagayon, kapagayam, God bless you, at pakadak nga ng tinating agundaway.